Novembre 2021. En cette belle journée pluvieuse, Erika Fauché et moi-même, Tani Parent, nous vous accueillons au centre communautaire de Waterville pour vous proposer un brin de notre intimité poétique. Hier, j'ai passé drette. Me suis levée à 6 heures du soir, en sueur. La fin du monde, c'était rien qu'un rêve, faisait noir, c'est pas grave, il a fait un temps de marde, puis le cadran, pas à bonne heure, il recule pas tout seul, celui-là. Je le sais bien qu'il n'y a pas rien que moi à rêver à la fin du monde, à trouver que le temps coule de travers, puis de sentir qu'on s'est pété de quoi de pire qu'un orteil sur le cadre de porte. Je le sais, je me lève tard, mais demain, promis, je deviendrai cordonnier des vieux amis, recolleuse des livres fatigués, réparateur de laveuses qui coulent ou tricoteuse de filets sociaux. N'importe quoi, à condition que je puisse raccommoder nos liens, même si c'est comme finir un casse-tête quand le chien est venu bouffer les morceaux. Mais je commence demain. Demain, parce qu'aujourd'hui, j'ai l'impression que je ne peux rien faire pour notre démocratie en cage, contre la radicalisation préusinée, pour chauffer notre climat froid social, ni même pour nous protéger de la marde qui tombe du ciel puis qui sort de la TV. Je vois la vie comme dans un rouleau de Scott Towel vide, avant même de me rendre aux toilettes. Mais je le sais, malgré tout ce qu'on essaie de nous faire croire, je le sais que je ne suis pas toute seule à penser que c'était mieux dans le temps, pas toute seule à avoir la chienne, pas toute seule à me sentir toute seule. Non, je ne suis pas toute seule, car personne ne s'en sortira indemne. On mange tous des restants pour dîner, des fois même de la poutine au déjeuner, mais ensemble, debout et fiers, on peut emmerder la modernité contrôlée, rapide et jetable, emmerder ceux qui nous gouffent, divisent, gouffent, déshumanisent, emmerder le greenwashing, la culture en boîte livrée par Amazon Prime, choisie par YouTube, algorithmée par Facebook. Mais ensemble, debout et fiers, on peut laisser parler puis regarder l'autre droit dans les yeux et poser les questions. Qui gagne au jeu de la censure? Pourquoi rejeter la troisième plus importante pétition de la législature? Si le produit est si bon, pourquoi tout le monde s'en déresponsabilise? Que cherchez-vous avec vos prétendues bonnes intentions? Pourquoi laisser les gens mourir seuls? Comment éviter la corruption et les paradis fiscaux? Pourquoi nous dessiner un monde dont on ne veut pas, mais surtout, pourquoi le suicide est la principale cause de décès chez les jeunes de 8 à 14 ans? Oh non, nous ne sommes pas seuls. Nous devons reprendre nos droits car personne ne nous les laissera au risque de perdre emploi, respectabilité, familles et amis. Il urge de rester debout et fiers car tel est notre rôle. Artistes et gens de tous les horizons, nous ne sommes pas seuls à rêver à la fin du monde, à trouver que le temps coule de travers puis de sentir qu'on s'est pété de quoi de pire qu'une orteil sur le cadre de porte. Sortons de nos maisons, sortons nos crayons, nos chansons, nos canettes ou nos claviers dans les parcs, dans les rues, au travail ou à l'école, parce qu'on aime mieux mourir dans un monde qui vit que vivre dans un monde qui meurt, puis on a de la job à faire. Artistes et gens de tous les horizons, demain, on se lève de bonne heure. L'eau. L'eau qui me calme, me berce, m'apaise dans sa vastitude étendue, m'embrase dans sa clarté luminescente, sa limpidité vacillante au reflet miroir du ciel, état d'âme sous influence céleste. Montée lunaire, descente terrestre, attirance mutuelle et inquiétude d'une puissance inconnue, tempête imprévisible, aux arêtes tranchantes, fouettant le roc de mes rigidités à polir, aux rondeurs lisses d'une femme où il fait bon s'échouer, où il est redoutable d'amarrer. Attirance mutuelle et inquiétude d'une puissance inconnue. Désir irrésistible de s'y altérer, s'y abreuver, s'y laisser couler, porter, baigner, affluent des courants versant dans la mer béante, infiniment grande, accueillante, mouvante, émouvante, apeurante, aspirante, délinquante.
saisir l'insaisissable, se laisser bercer de clapotis, tanguer de vagues à l'âme, ronger jusqu'à la moelle de l'océan. Déversement d'un trop-plein, inondation, coule la tristesse sur les berges de mes joues, le long de mon cou, souffle le vent sur le feu sacré de mon océan amer, brise de silence sur la torpeur qui m'atterre. Gouttelettes d'eau dans les rivières de ma chair, dans les vénules de mon être, dans chacune de mes cellules. Inspiration, création, émotion, ondulation de mon cœur sur mon écosystème intérieur, vacillation de la beauté du monde encapsulée dans chaque goutte de mon humanité évaporée, aux quatre coins de l'histoire mouillée d'éternité, cascade infinie de ma source qui me relie à l'existence unie, bercée par une mer humide.